riang kai khon hei pa zela an in beina mun an kai chu an fim khur hlea pasal tha ching tuala le anaw te ho hian helai mun kham noya poi ho an nor na hi an bi ngun ta hlea ma se an be seira ru na thom om hi ala re maka helai a hi chuan poi ho tela an ron nai vele to maya an rina wangin an tang ru tal to lama ma se an be don na ti zual turin ral ru na chu ala re tlat renga hetia mu tur emo athom emo an mu tak lawa hi chuan riang kai kho khi ral rel wal dan chi dang nen kan kai chil angai ni maro chu kholian tak ani awangin kan naw te zu ko tur pol in siamilangin tum khata na taka kan nor theinan keini lam hi kan tam angai ni tin pasal tha ching tu la chuan angai dan aron soita a hetia rel dan fel chok an nei ta ka hi chuan an jinga pathum te chu an hantir le ta an ni an let nu hian midang zong te hian anin be na lai vela ral ru na ruang om chu a om le om lo an zong zui le ta a ma se an mitir liam tak te zinga pakhat chu chak takin aron tlan le thuaya ani chong bela hian an hotu te chu aron kau sang tanga la an pi lama mun biru dewa pasal tha chal burale ching tuala te ho chuan bela chu an han kalfal pui thuaya heta an kal ran hlek nu hian khulai mai luite kam thim laia khuan ral ru na chu kan hmu ani chu chokapur ei talo nen alo zuai lam to hlea maro chu kan cho thing fun a ang te kan han ei tir nuwa ani chu aron har le ta ani tuna kola te hovin an la chol pui me ka kan buk lama le thak pui tur nge ni ti hi kan ho tu te ron in ngain kan hri ani aron ti ta a chu vele lom takin anin en kol ngal wata ral ru na hian liam na thamla alo to lo awangin an lom hlea ma se an buk lam hi a hlat to zo ka wangin helama le chho pui an han rota he mi nu hian ral ru na le midang te zu kho tur hian mi pani an tir liam le ta ani ral ru na an ron som thleng hlot chu an lom tlang hlea ral ru na hian apum tram ta deuh chu a chau pui tamai ani ti te poimi te chuan an khua riang kai chu an veng uluka rin to thu te chu a sei tatlat maya chu thu a sei lai chuan chal burale ral thanga te ho chu an lo meng tang ngal hlea an ni hi chuan riang kai khua hi lu khunga nuai ngal rep ba ka chak hi an nei lo ani bera ma se ral ru na rondak chuak le chuan pasal tha te jinga an ho tu te chu a thil ton thril adu thu a han hrila heti a chan chin hril adu thu a seita ka hi chuan chal burale ral thanga te ho chu abula chuan an juk chuk thla thuaya ral ru na chuan an ho tu te pathum chu a han mel de kara chuta an thut khom na lungpui phen chu uluk zeta athlek nuwa kanin noi na mun atang khan khothlang lama katlan liam ta a khatia kan sakham noya tom poi ho le khal katum ta ero katifu talo ani kha poirol tharlian thel thol takle mai fang tha tak khan min ran tlak chila ani khan kan thian tela aron zuan sil na lama aron sat fu nual nin ka hri ani khothlang lama ka son thlata zela maro chu kha mi hringkha atron le achezia ka khan tak ngang lo awangin kan thlang ruam luite a khuan katla luta a chuta chuan ani la rang takin aron zuang thlatamaya luite kama min han keu man tamai la kha katan jong chet lak ve na hun a omlo ani bere khanaw khan min khir rang leya min keu na lama la ka vaita ka ve ka wangin katan chet na hun a om tangang lo ani tia bul atran nuwa chu apoi rol thar tonin poi chunga abiak dan te arin lo de vin lu sei pasal thamilu lak chemnal zet le lian tak aron lek chu thu te chu a soita a he thu me hi chuan pasal tha chal burale ching tuala le ral thanga te mel chu atidang lam ngal lea anni hian poi zinga pasal tha la no pang tak chu tiang tur ommi an oma an hriat lo thu an sei ve hiala ma se ral ru na hi atang na le tlat maya athu sei top na chu naw chuan ami biak na khria thiam si lo nuwa dam takin min kalsan ani inral beina kara khatia min kalsana min se zol chu atangot kha makkala tireng ani bera akosak dana la khan a huai sen jiate ralu po akhai to nge yang ti le riam la amang thiam chung chuangang ti chu hairual vani su khai ron ti le ta a
chu vele pasal tha ral thanga chuan a milulak chem ken om pian zia te chu alo zot ngal thuaya heta an hanin zo le na hian chu milulak chem chu lusei pa milulak chem nge yani ti hi ka chiang ani tia asoi le nuwa an cherdan kalmang te chu asoi le ta ani ral runa thu sei lo chik tu pasal tha ral thanga chuan chal bura chu han thlek zuka chuta an chung lama thlafang eng var kul chho en le vung pa chuan chu milulak chem chuan ka phapa chal hle milulak chem awa ang vemo tai te milulak chem kha a u ral to na te u naw khan lon paritan an da ngeya khati ani kuta an ron nu chi tak nu khan tunge ro chun zui ta ti ero kan tan ngai tu phak rual ani love ati ta supa he thu asoi la hian chal burala ama zong aya amel ro rum takte kha azuai rai hian a hriat to a chal bura hian ral runan chu poi rol tharin an nam lu sei pa milulak chem aken pian zia asoi dana tang chuan angai tuana aseng ngat to a ral thanga thu soi kalmang hi ral runa le ching tu la tela in makhi an ti ta hle maya chal hle kha poi tlei rol nen anin zuina konga aboral ti hreve ma se a milulak chem chungchang kher hi chu an ni hian an hrelo chiang viu ome chal burala kun ran reng chuan thu pui aron lakai talo hleya heti la hian ral thangala amui ser he ko deuh pum to petsoi pui chungin an ral tlang dur rui thlir chuan angoi run to maya ral run la in chu poi rol thar chu alen ziate mi pa mai tlang amu to azonga chu pa mai tlang chu a that ziale a pian dik ziate chu alo soi sap thina heti ala soining theilo hian angai tu na la alak zia a hril hlea heng athu soi top na hian ral rama in mel mak na kara mani salman dama chua ngat du tu pasal tha kala hrengai lova khanaw ero kha chuan adu tokin min sopa kalula alak ol samdon nen dam taka min kaltir ta khamak kala tire theilove muangchang in luite nar thim lama alu chawa amilulak chem ken laila chu aro le ti lo rual lo la vani su khai apoi shum zila ain me le emo ti tur ania ache ji a la milu akhai to ngei ti chu zo le chuan ngaya karwat lo hle ani aron ti le ta a chalbura ron hoi chuak zo chuan ral ru na chu aron thlek chata he thil hi khiang tlang lal chung ko ta chuan kan chui fi hle angai ta ekati thlaeng thlara chu milulak chem chu i mu chiang tok hle a kangaya apian mang i han soi hian poi ho te kol nam an na reng an nei lo chu a chapa ka fapa chal hle milulak chem pian nge ila azui tlat si ani ai nga po chuni se chu naw chu kan mu thuai angaya tuna la kan ral nor lai ti jinga tel ani boxi awangin ani mu hi thil har takpo ani mai ome poi ho tenen kan in nor le huna chu naw om chu kan vaya kan zon ruk angai don ta in alanga kan heti ta ka hi zong ral nor dan po om jinei feya rel that kan ngai don ta ani hile aron ti ta a asoi hi dikpo adik ngeya khanaw khan chal he milulak chem aken ba ka ral runa athaddu talo hian om zeril tak achuya chui thiam feya entir ti hi pasal trafing chal bura hian a hrerunga tlat to a an heti ta ka hi chuan riang kai khuwa po kan kai arem don tari love chunaw chu kan malman fak theina lai tur kan zon angaya ama tak mutur hian khoi khomi nge ani la kan fi thuai angai ani he naw hian khiang tlang kholal chung ko milulak chem akeng ngei nin alanga he thil hi mi dang benga po thlengri lo se ti hi kadu dan ani e aron ti le ta a asoi angei hian an chung ko riam he poi rol tharin akeng mau mai hi an tan mol phona kong khat ani theya ani poi rol thar khan an chung ko mi tu emo atha nuwa riam hi achu angin alang zui thei tlat maya hei takhilal chung ko tan mol phona za thlak top ani hlau theya hei wang hian chal bura hian an chung ko aven na nen he thil hi a hretu dik takte nena chi ril riat hi arotta ani ber mai andu anmu to awangin lusei pasal tharol te tan let le angaya tuna hian an hun tonin azir to awangin chal bura nge po angoi deuh ran reng to a pasal tharal thangala in angai tuna amang na sa hle ti a hriat hlea anni pani hi an khotlang wal le ral to na le ngur hle te ngei po chuan an nun jia an man ta lo hlea
pasal tha ching tua lala a om dan adang lam riau to maya tua la hi chal bro hian an fapa chungchang le milulak chem chanchin te hi a hril ve boka heti an che dan tur la thak angai ta ka hi chuan buang lovin thanglama itol mai ri ang ukhai kan chakriang kai khuwa khi poi pasal tha te in khurna ania anni han nor tur hian ral rel wal fel jok la kan wal angai ni riang kai khuwa hi kan kal hlen don lo ti ero ria ila anni kho khi poi ral ho te thapui ber fok khom na mun ani awangin la phalchi rual ani lo ani maro chu anni run ram tur khian ral rel fing takman nge kan ngai dona tuna hin lu sei pasal thadang te la in an bitum an la run ram mai theibik lo awangin kan fim khur angai ni tin pasal tha ching tu la chuan an thu rel te chu aron puang chuak ta a hemi nu hian noi lama an tom khom na trio kambu kruk lama khan an tol le thuaya hemi zan zan lai pel lam to hian an bu khi an juk thleng ta a chalno ka chuan ami te afin nuwa kholama kai arota an hautu te le amirin berni bok troka point lu sei ho te hi an tol nia a riat thu alo sei ve boka he an rot nang hian an chan khan hi an liam san veka he mini jing fir la thim chu noya hian an khuwa riang kai chu an luta a heti an khu an lu lai hian riang kai a hian poi pasal tharwal an lo thleng khom nguk to an ni hi chal hlenu lon pari pasal mang lu rate pa fa khuwa suwa kon khotlang wal rual mi za lai an lo nia an ni hi lal cheu phunga mak pachuam ngei lal fa pa pasal thani bok mang lu ra chuan aron hova lal cheu phunga hian an khuwa chu ralin an ron nai nia a hriat tika khan lam kal alo tirin mang lu rate hi alo han pun dai to alo nia an ni mang lu rate hola marlam le thanglama an mel ma lu sei ral ron lian zel tur lo dang tura ron tol thla an nia an ni hian pasal tharwal an nga bok nen kapula che phunga khuwa kan kai masak ber angaye riang kai khuwa hi kan ven him angaya he khuwa hi ka chung puinu te khu ani miao awangin kan khuwa nen khokhat ang kan ni po tun kan hei om love kan fapa chal no ka chuan lu seiral anor na ta hlea maro chu achet thlop theitu ai buanala liam pui to ka ala sil ranga wangin an khuwa hi kan juk ven pui an ngaye tin an kho pasal tha te chu helama hian aron koi liam thlata veka khu an ron thlen nu hian lal cheu phunga po alo lom hlea an ni an ron lu nu loka an kho pasal tharwal tela ral lu enge mazat nen an ron let ve ta bok nen tuna jong trio ral khuwa zonga kan him taber mai ome rang takin lamkal kan tir anga khodang te jok te po soi khom ila a tha ome tin fing takin akoti len nan rem changa mantum tak chuan khodang te jok te chu akhuwa soi khom arotta a he arot na zom hian tlangwal te po lam kalin an tlan liam thuaya an ni hian khonga laya an ko rula khote jok te hi an lal chopa an khuwa tlan lut vek turin thu an ken tir ta a he arot na hi la che phunga fin chu hi ania lal cheu phunga hian lu sei ho nen anin do chuan lam hian tiang hian khodang mi te hi akhuwa be tir vek hi atum lok sa jinga fingber mai ati thei ome poilal fingzet cheu phunga tan poi khuwa a om to azonga kholien ber mai din theina hun a om donin alangta a he hun nge hi cheu phunga hian a chan le angai to na lu tlattu kha anita a atirte atalu sei ho do po orotu ber ani renga cheu ep na ya lu sei ho ron ep ma saber tu ni turin khu aron sa tangat kha ani renga seifo tongin cheu kai an ram chin sia cheu ral maya tlang lian tak chu khuthut muna aron mangmup maya heta chi hian lu sei ho run thu hi avuak puk nuwa khote jok te nena helama lu sei ral te chu kalo ep anga kasir ton tona min ron veng to ukhai heti hian cheu shu la hian in rem ta ilangin hetia kanin kam khau tlat hi zongin lu sei ral te chuan poiram rilam hi anron kai theinang mo tin khodang te chu akosula oma lu sei ho loral ep turin asom thutanual kha ania khata chi khan tuna an namlal jinga fingber tia chal a hlo tangeya helaya khu an sa ata hi lu sei ho te chuan poiram rilam hi anron kai ngam tabik lo renga he achet fu na la hi rem changa tuna amang zui le ta chia arwam han angein tuna lu sei mi tenen
anin do na chu a chau chua nuwa thil tum nge chu a len don ta nin alang ta a chu thil dang ni lovin hei nge hi ania an khuwa khodang tamjok chu soi khom an nia he adu dan le kha chin ata aru man lok nge kha tuna a len tran ta chi a tuna hian lamkal tirin khotam jok lalte hne na la a khuwa in soi khoma khohim taka inventon arot na thu chu a than kol ta chi renga heti hian lal che phunga lamkal te thu hi khodang te hian an lo zom ngei tura ngai po ania ani hi poi khu azunga pasal thanga ber khuwa ani miu awangin aven himna hi khodang te hian an momo vek to renga heta chi hian khotam takte chu athun hoya an om to anga chu mi nuwa akhua chu poi khu azunga kholien bera asiam theidon ta chi ti hi alo lang chuak ta chi a heti lai hian angai tu lok ange in khodang te chu lu seiral lavin an tri to lea hei takhi lo che phunga ru man na ro pui takle fingzet hi ani ti ila kan sei sual om love lo che phunga ron hoi chuak vut chuan a khopasal tha te chu aron thlek zuka chuta aruam han valpui amol kil tele pasal tha te nge chu a han ki suka chuta avai bel don sei num tak chu akam sir veilama a han hol kol zuka hei ba ka kan ruam han na atlak fu theina la wa ngai su khai khosom don alam kal katir to chunglal khote chu ma nia inveng hlei thei to lo khuwa lir an ni awangin hriang kai khuwa hi kholien ani pha don nge ye kamol kil te u poinam huai sen te khopui kadin na tura hian lal in bol thei to anga pasal thala kan nga hle to don awangin kan ral no plai lu seiral emo eng namral te ma in hriang kai lal hi min ep ngam to don ngai lo ani kafa te la kho ran sa thei thiawin kasiamanga kan nam kho pui hriang kai hi kumkhu ading turin kasiam don ani aron tita a anlal thuron lak chu mol kil tele pasal tha te loma atlale ta hleya lalche phung hi zong afin athui tlat ba ka engkim hi ahuna zira man ruwa aman zui thiam na te hian anam kho pui hi adin thei pha nge yang tila alan tir titi ani bera atupalu sei rin chua chalno kala ani na athupna konga pasal tha ai buana te niarate le midang tangte kha anka ahup ne hleya tuna hian chalno ka hi hetitiat ani to boxi awangin abum hlum der to tila a hrekhio maya abei sei angein chalno ka hi pasal tha hlo om lutuka aron chuak ta chi boka ani hi tun trum anin dona la annam pui lu sei hote lulak na man ro thabera amang tarenga chalno ka hian lu sei pasal tha te lu hi ala nem ber lot lak ngala heti hian engkim hi man ro thataka lalche phunga hian amang theizel ani ber mai alam kalte an liam atangin ni ni na ania emini hian an che vela khodang lamkal te hi an ron ho kim veka khotlai lam to lal ina lamkal te hi an ron loi kim ngal veka heta hian an ni hian an kalchan hi an hlotlin vek thu te an vakal na khowa chuan an lal hovin an khuwa chu in hum himnan an ron bel thuai tur thua an lo chan thu te chu an soihloma he chanchin me hi chuan lal cheu phunga mai ni lo afapa te pathum lom hi asiam ta hleya amol kil tele pasal tha te la an lom luata an zuang lo chau ani to maya he an lom na bel cha tur hian lal cheu phunga chuan he mi zan hian zupui a thethiala a komchar zupui thlum a han kai chuak ta tak takhi zong an hlim lom thom hi a thahul hul hleya an khomi te la in an lalpa ro rel fing tak hi an hreru ve furtoa heti hi chuan adu dan hi a hlotlin rin na nen khochak ber kan ni don ta e kan nam poi kho pui ma saber tur le a om chun tur hi kan himna tur ngei ania hetiang khopa kholien kan ni huna zong khoilal khuwa ma kan hlau to hleilonge tiril rupuin emizan hian an lal in ti hi tuala khopa hote chuan an ron ngai chang thuap loma zan reilama lal cheu phunga po rui phur phul hlut chungin amol kil tenen an ron chuaka heta hian an khuwa chu tu nam ma in an ngam lo khopa kholien an ni thuai tur thu chu aron puang ta dup renga he athuron sei wang hian khopa hote hi lomin an au chuak hiala an lal hi afin ziela an hriat cha awangin kholien chungchuang taka zalen taka khusaklan hi an ngak lel ti lo rual ani lo
zan reilam ani to na chungin lalcheu phunga in chung thom chu ala tha hlea unrei takata an ro manna thangwal manga an nam poi nam khopui ma saber an din theidona alangta hian tute mai po hi ati phur hlea hetila hian changno kate tlangwa le pasal thate la an kho khana an kho chung lam thom ngai thla chuan an ding khiau hloma ma se heti khopa anin veng khau chung hian lu seiral an ron hnai tlat lo maya anin beina hmuna khan lu sei hote kha anom to lo ti chiang ma se an ron thole thuai hi an lo ring hlea ma se pasal thate hian ral chu an chang sul ve ta deuh nge ni tun thleng hian an ral muang letling tariu maya heti an muan viau to ta ka hi chuan khan veng ho tu te po in atuk lama chuan khan kul chu thom that le te an han rota he an rot na hi pasal tha trukale chalno ka te ho du dan po ania tuna hian an khan mar le chim hi aphui to viawa ma setlak lama hian khodang ho kaina khan pakhat a oma wangin helam hi an lo dau khau tok lo riu maya an lal che phungala in khodang te chu an khuwa soi kho matum ti thom hi an hreve vek toa heti ani chuan an khuwa chu kholian em ni ma se lu sei ho te ron tin zon ber ani don ta in an hri ani khana an tom huna chalno ka chu angoi ro renga heti lai hian ami man khan atong a hrethiam lo ta kha poi atiru to hlea a thian te lain athu vei hi an hriat pui ve lo ti hairo lavin an phul le hlut thina emizan hi aral mona wangin chalno ka hian angai tu na po akom uluk hlea ma se angai tu ve fe point an nam tong hretu aton fu huna chi a har satna te hi asukiang theidonin a hria tuna la apu chuan an chi te jinga atupa ma ani se achoi moinan ti in nakina anupui man atan ti in darbu pek atiam to nge a he darbu te hi alien jok po chin khup tia le ka lian ma se ari chu vung hlar mai le rithum hlar mai ania he darbu hi ain kop ni anin ate jok hi alien jok aya kutrang khat poka te ani thunga he darbu te hi apulal cheu phunga pain apu tana ada hi ania an thakal zel te jinga andar ro pol ani ve awangin atupa chalno kan pui man atan hian ani hian pek atiama hetiang khopa ama chalno ka hi koibe tuma aro tha aphal hial hian chalno ka hi a en thlak reng ziate an nam poi mi te jinga ta chuak theilo tura angai to na koibe sakatum ziate atilang hlea ma se hei takhi chalno ka hian a hriat phak ve to tho awangin apu laka hian inven chintok ero anei rukhiau to a ma se atana langsar taka che chi ani lem lova tuna hian ral a beilai nge hian atan a hriam nei tak ngot lusei pasal tham lula chem chanchin hriat chian hun ero anei man nge hi a bei sei hle ani khuwa aron war thlengin an khuwa riang kai kho khan chu a re vunga hetiral amun hle ta ka hi chuan pasal thaha zual te chu kholama an lut ta hloma an jinga hian chalno ka po kholama tirlu ania trokate ho po pasal thadang tenen ngai to na thoveng takin khuwa an lut ta hloma hetia jing fi ma khuwa an kai ve le hian lalche phungala in alo lom thiam hlea afapa te pathum abiak ron nuwa atupa chalno ka po arwa man na thatak walruk na nuaya alo lom thiam hlea anni hilal ina hazu zutura kaulu vek annia heta jingzu alo in puila hian khaile ka kho pasal tha te nge in kim hun hi kalo nga fa khun chu ani reng ome hei nangni la hre chiang tu nge innia katupa no ka chet na hi lu seiral tep na thoma zonga riring ber ani hi tun kan hei om love kanna wa hi thisena kanzom mani se choi moina pek le kadua maro chu tun trum ami ero anakin huna achung puinu man atan hiala aman zui tur nge ro tha hlan ka du ani no pui in hlan non mol la thil moi ber ani lova hero tha ero atan kalati sak nge tur thil ani tak tho awangin a hluddan po adang viu ome a hanti supa chu vele apasal tha te le mol kil te chu an lo phusanga sap sapa anni hian an khorol tharte chalno ka hi ache dan an muwa an hriat chen to ko wangin thik ena po an enlo tila hairual ani to lova chuti an saizui hlut lai chuan lalcheu phunga nge chu aron ding chuak le a
chuta an vai chun en kualin kan vaya kan lungthluk na chuan kan tupa ka choi moina tur hi ati hlu zual ome khonge taite nu thul chunga kan chung ko dar ro dar tuak bu kharon phor langin itu patan hian a huai sen mana a chung puinu man atana lakal atan ka hlan tange aron tita a lalnu chun an chung ko ro thatak dar bu ani na chungin an ming bila pahni in kop ani awangin dar tuak bu an ti nge chu aron phora lalnu hian apasal lal che phunga kuta aron hlan lai hian he dar fimral mai hi hmunom ti takin an lo thlek ngal thapa lal che phunga chuan dar tuak chu an khai lang zui wa a chuta atupa chalno ka thuran lai chu a han ko sapa khaile he nge hi ka thi sen thin chalno ka tan ka hlan ti hi tu te po hian kan hreta e pasal tha chalno ka inam le khua channan lu seimi te lu khai zui zel turin ka du sakchea he dar tuak nge hian I huai sen zia po nam tin jinga lantir nge ro se ti pain chalno kamal chunga chuan dar tuak fim tlenal zet chu azuk da ta a heti an lalpain an chung ko ro thazet atupakuta a hlan vele hian pasal tha te le molkil rui phur to te chu an per thum tatlat tlata heti an hlim thoma hian khonotin lalmola an ron loi hiala reilo te a in chung lama thil om dan po an ron threwe thuaya riang kai kho hian an lal tupa cha hno ka hi an ngai sang hlom bok nen he mini jinga an bo ruak ton hian kho chung hi alu ne vi vani chalno ka chuan an khu a khodang mi ron tlan khom mek te chu alo chi khlom hlea apuin aruam han angin heng khodang mi te hian an khu hi lu seira laka an ron bel tur thu hi angai to zui ro boka heti la hian lu seiral ho po an ron nai vele tanto nin an ria apek tu khian pasal tha te hian khan tlak lam ven dan tur la an rele mup to a he mini hian khodang khothum lai mi puite chu an lalte nen an ron kai hloma heng khodang mi te le an lalte hi apulal cheu phunga chuan alo ti thalom hlea heng khodang tlangwal te la an khotlangwal te jinga an khuwa riang kai veng nga tura hril an ni hloma apu hian alo ti thathlom awangin an ni khol khomi te hi an lom hlom hlea ani na taka chuan heng khodang te hi lu seiral ho hian an tin zon hlom ngei poin alanga ma se tiang hian an khuwa ro sanin an nei ro hlu te nen riang kai lal som na awang hian poinham khopui an din tran chu ani ta dera atuk lama po kholi lai mi puite chu an lal te nen an ron kai vele a heta an ron kalkonga po hian khodang dang te hi an ral rel angin mun khata riang kai khopan hian an ron kal hloma etialal che phungan acha lok anga an ron in fin khom ngal je lawang hian lu seiral khothen khat ron thok chuak vele mek tela in khoram to nge tu khoi nemo an runa wanga ram ta ni lem lo khuwa te hi an ron kai nuala heti an kho chu san nu an ron kai lai hian mi hring an lo om lo tuak ta thin hi an ni lu sei ho te lu ti hai tu ani ve tatlat maya an ni hian poi ho te hi kho khata anin sorbing mek tila an hrebik der lova heti hi chuan lu seiral ho tan po poi ho te hi chu ti maya tha chimi an hardon riavin alangta a heti anin sorbing tak thuai hi chuan manglu rale akoi te point riang kai hi an chuasana an ni hian lal cheu phunga khuwa hi khodangin an ron fin na sat to awangin aral muang ta ti hi an hrengal veka an ni lamla kholin ni ma se an khowenga an let vat hi an ngai renga heti hian trio naya poinam lal fing tak cheu phunga hian an nam poi khopui lian tak hi adin zui tamup mai ani ni tam aliam ma an khu alian ta hle mai chu lal cheu phunga loma atlana sa hlea tuna hian khodang lal som trio naya omte hian an ron bel kim vek to a heti hian a khuwa hi insang khat don alian lu sei khoi khuwa ma in an dawngam rual lo tura lian ani ta thuai maya khodanga tanga ron pem te hian an lalte ho na hnuaya roshan ero an la rel hloma ma se lal cheu phunga fin na hian ro man na dan la alo nei lok veka he takhi tuna mang le in ratlana ka khuwa ron belta po ni se chung bila kho saklak du theu an ni o masin zan lama rual takin ral kan veng anga chun lama ero khul ron kai te hian mani in theu an nei theinan an tan in sakna tlang hi apachu ka nei thin tur ani e ti in khul ron kai chung tin te chu
in sak vek turin thu atitlule tarupa heng aru man nala akhua nget tura abum na man ronal zet zel kha alania hetia in sang an nei theutika hi chuan mani khomala ngok ain ral laka him taka kholian taka hi tu po hian an thlang don ti hilal cheu phunga hian angai tu phakhiawa he aru man na hi atlafu ta cher hle renga tuna hian ni tin main an khol khoron tlan lu te tan chung tin in te chu an sani tin ta a hetia ngor taka an beita ka hi chuan chung tin chuan in an nei ta renga akhuala chimle mara te chualam le tlak lama te chuan pen za chuangin an zo tamaya heng khodang lal te theu hne na ero an ral muan huna an chuale diak tur thu ala soi renga ma se lal cheu phunga hian heng khomi pui te hi arukin tiang hian ei in tur a penga char thunga heta china meu hi zong ni tam lo liama khodang mi pui te ron tlan khom te hian lal cheu phung bel lai anuam bere tin an lal te chu an phatsan ruti ti tran tarenga heti lai hin lu seiral ho la in khoram to an ve thlon ta fo maya hei takhi lu sei ho te luti hai tu po ani ta chi ani chalno ka chuan ni tinin apu kho sakdan chu athli thlai zui ngar hi ani towa apu hian adu sakna dar tu ka pek hial la hi man ro thataka man atum rio maya heti lai hin lu seiral ho te point an khuwa hi rala tangin an ron thlir hnai zel tila a hreru ve khiawa heta chi hian pasal thadang te che dan nimi alovin thil pakhat angai tu chuak le ta a ma se he achet na tura hi chuan atum ngai bok an ral ve lai lu seimi tu emo an tong mang thiam ngei man adu na kha alangai tu ngat renga he wang hian tum khat na zong ama chawa chuwa an ral nop lai lu sei ho te tom mun ni oma riat na lama an mani en thlak chu atum ruta a he atum na hi ama ring tu tluka angai pasal tha ai buana le trokate po a hril ruwa anni hi an tuna azong reilo te chungin kholian kan ni to hi kan ral nop lai lu se ho te po an lo om talve tuna po kan kholian hi an ron thlir ngam ta trok nin alang towa kan heti ta ka hi chuan anni vabi emo vave emo hi atul tori lavasin mo taite tin an lo hnial dewa ma se chalno ka hian athuru khriat du nain atura atur to na hi a upzui hlei thei to ngang lova hei wang hian anni chuan kan nam kho pui kan khuwa nge hi an la ron tin zon rengem ti hi chintal zong a tha alom mo tin anni en thlak adu thu chu a sei le ta tho thowa heti adu dana chet lak hlek adu thu a seinon le ta ka hi chuan iti tak tlatale kal ta pau che maro chu hlatak zong thleng ta lo langin i che tho to na te kha riain lu seimi te la in i pian zia te i mai tlang te la an chin chi zui riau to in arin oma wangin fim khur hle ang che tin ai buana chuan a cha ta a he mi zan leng len hun oma hian changno ka hi achuk ngal wanga ani akal thu hi pasal tha ai buana point lal hne na athlen tang nge a he thu an hria thian lal cheu phunga te pa faza ero an lung oi ta reng lo maya hetia lu sei ho en thlatura achuak ta hi lom ta ka ruangin ama changno ka tum hi an hriat miau lo awangin aming that achu awanga aru karala ral lo wa tha le hi adua an ngai tatlat renga ma se changno ka hi atuma achiang to ka angai tu na luril tlat to tu la tu hriat thiam phak lo thil ani na hi hetia dot bol manga lorin hlel chi zong ani ho lawang le bul tlang kho pasal tharol le khiang tlang kho pasal tha te chuan ni tam fe zong chol anin siam toa atira ta an hanin bi chian khan liam an lo tam hle mai hian an tan chet la zui tura ral rel hi ati phur ta lo kha ania an poi shum lak te la ni sa a arim chet lo na ni tin ngopui thingzar chunglama phoro na an thok hi ani hot maya hetia hliam en kol na an thom saklo hi chuan poi ho te hi norlet le mai hi an tan chuan thina thlen tu ani dona an hriat wang ani bera tuna ero ni som chuang an tap towa heti an tom pil ri chung hian hliam zinga som don te chu an thi zui nuwa hliam dam le te po an ron har thar le ta hlea ma se heti an chol chunga poi ho an thli thlaina lama hian thil du lo zet an hrele tatlat maya chu engdang ni lovin poi pem thom khwal jin wak vel paite hnam te atanga poi ho pem thom an hriat hi ani
khothim rui noya ral an rel thin na lungpu ka chuan pasal tha chal burapo angai tuana apik hle e ti riat zetin athukun rana asira ral thangala ngai tu muk nei takin athu hang muk maya ching tu late an khowal upal lamro lak felchin tela an ngoi ran hloma heti an ral rel dan tur ngai tu an langoi thaplai hian an jinga pakhat chuan poi ho an pem vek mai chu mak ati thu aron sei tange nge a chu pa thu sei chu chal burate ral thanga te chuan lo tui ni in an ni poi pem tawak mai te chu khoilama tak nge an kalzuila a hriat lo awangin phim khur angai hle ti thu te chu an seita a fing takin heng poi pem ho te la hian trioral chaklama kalkhan thar an hreu miu maya helama hian lal cheu phunga rotna angkhan a him zongin lusei ho te mu lo na tur lama an kal hlom kha ania heti aril lama an kalsi awang hian lusei pasal tha mundanga chet lak tum te tan la poi ho pem lai li an kalzel na hi hriata mu phak ani lova heti an bang boji an soitlan ta ka hi chuan naktuk zan lama kannaw te zingangal chakzual mi panga te chuan riang kai khuwa po han chin le se a tha ome an ni khuwa po chu an lo pem bo vek emo anianga an ni khuwa khi kan chana kan da sa awangin an pem lo ani chuan kan nor le thuai po angai ome tuna la liam tur tela kanin enkol harve ta ka wangin riang kai khi kai thuai a hun to ni luseipa thin thok ti taka heile chena rei kirdu talavin kan chang ta boka riang kai kan run ram tika zong mani khuwa kan pan ve tong chu tin chal bura chuan angai dan aron soita a he aral rel dan hi tha an titlang ta hlea asoi ange hian namanga inbei anni to awang hian riang kai khuwa hi run ram an du awangin tiang hian ni tam tak chu le du lovin an la cham chil ani bera chu mai ba ka tuna liam tur te po an zia vek towa heti hian lusei pasal tha mi za aya tamma te hian lal cheu phunga khuwa riang kai khuwa hi run tumin ral pui an rel thar le ta ani atuk zing taka tlangwal thachak zual an thlanchu te chu chalbura chuan a han fui hlama an ni hi riang kai ral veng te omna nen lama ron thre tura ngai an nia an zinga hian lal fapa ngur hlele ral to na te ro tirtel an ni lo thunga an ni unaw hi chu an buk ruk che vela an naw te ral veng lo ho zui tura cha an nia heti an boi map map lai hian chalno ka mi man tak ral ru na khan chalbura chu aron pan le chata ani hi en thlak na thok tura tir zinga atel ve awangin chalbura hian biak fal adu awangin a hui rang ani ma zoka ral ru na ron thleng phei chuan chalbura chu nai taka an en rana heta aron en fim kar lai hian he ral rel ka wal na chan hi iman phatura kangaye kanaw chunaw poi rol tharin ka mai tlang nge hi min an hle thu min hril ruta khan ka ngai tuana ala lu lian ber renga ahu hawa kanin nuai na lama chunaw chu kan malman thei to don lo awangin an khan ve na nge hian ani chu han mu tum nang che hei poi tong thiam zabu ka katir tel vea ani nen hian khan in kai tika po in zui zel turin ani po ka hril to khamo chu poi rol thar chu in biak tika athu zo cheu chu ron hre fai vek ula maro chu ama in befal thei don lo nia in hriat ero chuan kul chu han po kher po angai om love he naw hi chian ngei ula kadua ichunga aza ngai na khan kan chung ko thlengin angong nia karin tlatna hi han fia to khai tin acha ta a ralruna lo bude nga chuan riang kai khuwa an en thlak na chan tur om ang hi a hrethiam nga chata ralruna hian aruk te in apoi rol thar ton khan khiang tlang kho pasal tharo rum em mai an nam pasal thate zinga po an chuan ber chalbura mel hi a an zia hi ama chalbura nge hi aruk te in a hril to renga he thu hi midang tela a hril du ho lova he wang hian an ron mu zan khan he thu hi chu a soiri lo ba ka atuk ni na vela chalbura hi a mu fa ta chau nge nge a heta anin hril achina hi chuan chalbura hi ami zia thlengin adang lam ngal vek ani bera ma se angai tu na te hi chalbura hian tu hne na ma ala soiri lo ani